Nah, sudah itu, sudah tukar lah, Pak. Iya. Kalau dapek di siko, Iya. Bukan lunak lah. Iya. Bisa. Di jo baliau Pak Ali Musri Rajo Managak. Baliau salah seorang tokoh budaya atau tokoh silek atau tuo silek di Nagari Kinari yang cukup banyak pengalaman dan pengetahuan tentang silek, terutama silek yang berkembang di Nagari Kinari, dengan dasar langkah tigo. Jadi, sebelumnyo ambo ingin minta keterangan dari Apak tentang silek Kinari ko atau silek langkah tigo. Nah, tarimo kasih ateh apo yang sudah disampaikan. Silek merupakan suatu, apo namonyo, budaya atau pemilikan itulah ya nah, Iya. bagi seseorang. Kalau dulu untuk membela diri namonyo. Iya. Sabab ado pepatahnyo manyabuikkan, karatau madang di ulu, babuah babungo balun. Ka rantau lah bujang dahulu, di rumah paguno balun, kan baitu istilah tu, tuo dulu. Iya. Jadi, ka pai marantau tu diaja silek dulu, diaja pambela diri. Nah, kok pai marantau, induak samang cari dahulu, kan itu. Nah, Iya. dapek induak samang, baru, oh, kok karajo apo nan ka dikarajokan, kok apo nan ka diolah. Iya. Namun di dalam maolah karajo tadi tu, kok ka badagang, kok ka manggaleh, kok ka balapau, Iya. tantu bahubungan jo urang lain. Iyalah. Tumbuah elok, alhamdulillah. Tumbuah buruak? Iyalah. Ha. Jadi tumbuah buruak kuah. Ha, di siko ko lah dibekali angkatan muda nan ka pai marantau tu, Iya. jo langkah tigo, jo basilek. Ha, itu. Jadi baitu urang dulu ka pai marantau. Ha, baraja agak saminggu, 2 minggu. Iya. Itulah agak padek rasonyo langkah. Iya. Ha, baru kok ka pai marantau, pailah. Iyalah. Ha, baitu dulu. Kalau kini banyak ancaman. Iya. Ha, budaya karateka lah nan ka masuak, budaya iko, budaya itu, alah tingga sae lek katako. Ha, baa apo lai untuak mambangkikkan itu. Ha, jadi awak lai nak maninggaan, tapi urang manarimo dak amuah. Ha, baa apo ka maninggaan silek tu? Iya, Pak. Kalau didanga ka urang tuo-tuo dulu, Iya. malah sampai inyo tu mancari di mano guru nan santiang. Iya. Ha. Guru nan tanamo, pai baraja ka sinan. Iya. Sampai dituntuik, apo ilmu angku ko kah? Iya. Bisa nyo malompek dari ateh rumah, tapi dak nampak urang lompek tu lah. Iyalah. Ha. Dikaikin silek, silek itu. Iya. Kemudian ado lo sudah basilek, sadiang basilek, barubah se basilek jo akuan. Iya. Ha. Alah licin-licin se raso, kiro jo limau lo basilek. Iya. Ha, itu kalau urang-urang dahulu tu kan. Iya. Dek yakinnyo baraja, dek yakinnyo manuntuik. Iya. Nah, tu sampai pukua 3 manjalang ari ka pagi, tu basilek juo tu. Iya. Ha, itu dek kamuah ati urang dulu. Iya. Kalau kini ko, kalau sekadar, aponyo, paliang-paliang bagi urang untuk olahraga. Iya. Ha, ndak sampai untuk bela diri. Iya. Jadi, bak kecek urang, satiok zaman ko ado perubahan-perubahan, ado halangan-halangan. Iya. Ado bantuak-bantuak nan mandorong, ado bantuak-bantuak nan maambek. Iya. Ha, jadi nan maambek maso kini ko, Iya. lah terlampau laju bapikia ka arah sagalo, paralu pitih. Iya. Ha, tu. Jadi dek pitih se nan jadi pamikiran, alah lupo lo lah apo nan ka dimiliki untuak diri awak, nan ka dibawo, nan ka diparkayo, dalam masalah budaya-budaya Minangkabau. Iya. Ha, itu nan kadang-kadang. Sacaro pemahaman atau pengertian langkah tigo ko kini, Pak? Kalau langkah tigo tu, tigo bak mato timpuruang. Iya. Tagak, ka muko salangkah, kida ka muko, atau kaki suok ka muko. Iya. Itu tu manganduang arati langkah nan elok, iya, mulai dulu, iya, jo nan suok. Iya. Sudah itu, jo nan kida. Iya. Kalau awak tagak di tangah-tangah, iya, itu mancaliak baa datang urang. Iya. Ha, tu. Kok kareh datang urang, ha, mailak awak. Iya. Sakali, duo kali buliah mailak, cukuik katigo dak buliah, iya, dak dilawan. Iya. Ha, nyo itu. Iya, Pak. Sakali duo kali buliah awak mailak, sakali duo kali buliah basaba, tapi cukuik nan katigo, awak makan inyo lai. Iyolah. Baitu. Jadi langkah tigo ko, sasuok ka kida, sudah itu maju lai. Iya, Pak. Jadi tigo tu. Iya. Saba, saba, nan katigo mambaleh lai. Iya. Tu maju tu arati awak malakukan penyerangan terhadap urang nan malakukan, iya, apo ka awak tadi. Lah lapeh awak dari sinan, awak malakukan penyerangan. Kalau di penyerangan situ ko, mancaliak kareh datang. Iya. Kalau inyo tu nak mambunuah bapisau di tangan, iya, harus di apo? Ditunduakkan pisaunyo tadi tu, iya, sahinggo inyo ndak bisa untuak manyampaikan niaiknyo jo alat nan tadi tu. Iyolah. Tapi kalau lai jo tangan kosong, kalau patuik dibawa bagarah, dibawa bagarah. Iyolah. Itu. Dicepen se saketek, kan, ko, iya, bagarah. Jadi mancaliak inyo datang tu. Iya. Kalau jo alat-alat, bak bapisau atau pakai kayu, pakai apo, tu secepatnya harus ditaklukkan. Iya. Kalau urang gilo nyo dak punyo niaik, dak punyo apo dah tu, tapi nyo manggaduah-gaduah awak se nyo kan? Iyolah. Baa lo caro manyakau urang gilo ko jo silek, itu. Iya. Jadi itu kan nan dak disangajo dek awak dah. Iya. Tapi nyo ado urang heboh dek nyo. Iyolah. Urang heboh, baa mangamankannyo. Itulah paguno silek tadi tu. Mancaliak situasi jo keadaan, lai bisa dak dicakau, tapi dak maapo dah, dak marusak, dak manggaduah. Iya. Inyo tu bisa diamankan dan urang lain maraso tanang karano, iya, inyo tu lah disalamatkan. Itu anak-anak silek langkah tigo tu. Iya, Pak. Kalau silek pancak tu, iya, tu nan ka dicaliak dek urang rami, baa apo keindahan daripado baa malangkah, baa manari. Itu nan apo nyo, iya, gambaran sacaro lain. Yo, kini kan ado sabagian generasi mudo bapandapek, nan tuo-tuo ko pilik magiah ilmu ka nan mudo. Jadi, kalau manuruik Apak, lai dak do itu sabananyo, Pak. Jadi, lai nak mawariskan nan tuo-tuo, yo, Pak. Kalau bapandapek pilik takah itu tu, nyo nan silek ko, labiah-labiah silek langkah tigo ko. Iya. Iyo dak buliah sumbarang diagiahan ka urang, bacaliak bana dulu. Iya. Caliak bananyo itu iyo lai sabana-bana anak baraja. Iya. Atau sekadar untuak, apo, turuik-turuik sae, rami urang. Iya, seto lah. Awak seto lo. Iya. Kok dak ado urang, awak dak lah, pai ka lai. Iya. Jadi, kok iyo nak baraja. Iya. Nyo bagatang katidiang. Iya. Cari ayam sikua, dibantai ayam, dicaliak dek ayam tu, ko tu pamatah atau dak. Iyolah. Sabab ko patuik ka suok, kok ka kida, ko takilia. Iyolah. Patuik ka ateh, kok ka bawah, ko. Iyolah. Badaruak tulang tu. Iya. Dicaliak di dalam wakatu mambantai ayam tu. Lai dak apo, Iyolah. Sinan tu nampak. Jadi syarat-syarat itu tu harus dipenuhi. Iya. Jadi biasonyo untuak mampalajari langkah tigo ko di sampiang ayam sikua carito Apak tadi, biaso syarat-syarat yang lain, Pak. Iyo, kalau awak sampai ko ka baguliang-guliang di tanah apo sagalo macam. Iya. Iyo, sapatagak untuak guru tu bagian, Iya. Kok endong lah namo, kok baju apo lah namo, untuak main tu. Iya. Itu. Iya. Jadi persyaratan itu tu dilengkapinya. Iyalah. Sudah bako. Lai ado jo baju tu lai. Iya. Bialah. Iyalah. Barajalah ka guru tu. Iyalah. Dek guru itu lo. Iya. Bilo murid tu tibo nak baraja. Iya. Apo kabek, takabek misalnyo.